Yɛn nɛy te jiök ŋän nɛ kä mɛ ka̱n a bo̱o̱. Cia ŋu yu ji̱ thi̱n ti di cɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r bia wee ɣöö wen in latdä thuɔ̱ɔ̱ nɛ mä cɛ tuɔɔk. Mä kerɛ tuɔɔk bia wee kac ko̱n ɛ ca lɛl kɛn ci la gua̱n kac yä. Ɛ ŋän gua̱n kac yä. Kä ŋän ci ruac ɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ci wen ci mandan ɛ ti̱nä mi ŋa̱cɛ ca go̱o̱r nä kumɛ ŋa̱cɛ jɛ leŋ ŋu. Kä kɛ ɛ kɔn di kuɔ̱ndan ɛ kumɛ ti. Kä kɛ yiëë kumɛ. Kä kɛ na̱k kɛn do̱r mi cɔal ɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Bia dun ku wee kumɛ. Ciɛ kumɛ. Ca go̱o̱r ɛ kumɛ kɛn. Go̱o̱r kɛn ni do̱r mi cɔal ɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi ruac i̱ mal ɛ. Kä ca gɔ̱a̱r ɛ piny. Ɛn gua̱th rɛ bok kɛ do̱ ba kä bo̱o̱th wä. Ba bo̱o̱th ɛ ya̱r. Kä ca lar ɛ kɛn bi na gi̱i̱l li̱w na nɛ kɛ pa̱ny. Bi kul dual. Bo̱o̱n kɛ tɛ̈ya̱r ba diɛn woc. Kä na nɛ kɛ pa̱ny ba kul ŋa̱c ɣöö kiɛ bikɛ kulɛ dual pa̱ny. Kä wuɔcdiɛn. Ɛn ka̱n kiɛn ɛ wä la nä refugee kä, ɛ wä la nä ŋa̱c kä Ethiopia. Gat ca kä gɔ̱r ɛn tɔ̱tɔ̱nä. Ɛn jɛ ni ca go̱o̱r ni gua̱a̱n te kumɛ thi̱n. Ɛn jɛ ni ca go̱o̱r gua̱a̱ mi te kumɛ thi̱n. Ɛnɛ kä ci kɔn nɛn ni la̱r ni̱n ti wä cɛ ruac kɔn lɔ̱ŋ wuni. Wuni nɛy ti̱n mi cikɛ wee ɛ mal ɛ mal gari mal ca ri̱i̱r kɛn ca ri̱i̱r mi cikɛ wee ɛ mal ɛ mal. Ɛ ɣöö na̱a̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱ri na̱a̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋän duundɛ ɛ analysis. Duundɛ ɛ pure analysis mä ca wä cä lär ŋä ram mä dɔ̱ŋ wä lat ɛ nɛ. Mä bä nyuur bä guiy komi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk cä la ba raar ŋän la guiy ni na kɛn di reaction dan. Guiy ni jɛ di liɛŋ ni jɛ jiäk kɛ liɛŋ ni jɛ gɔaa. Mi tɛmɛ bi kɔn confuse mi tɛmɛ kuey nɛ liɛŋ. Ɛn jɛ ni bä ben ko ɛ wi̱c ɛ car mi di̱i̱t. Ni la ba bä lar kɔn ni car bä guiy bä guiy bä guiy. Gari ɛn nɛ lutdɛ ni mɛ mɛ nɛ nɛ. Ɛn nɛ mɛ mɛ lɛr kɛ ba bath ni ɛ nuɔri. Tɛkɛ jɔkɛ. Jɛn la ben ran mi caŋ thiee ran wurɛ nyuth kɔn ci ba din walɛ. Ey. Yɛn ɛ la thiee ŋä nɔ. Wuni TV dan thi̱n tanɛ TV ni kɔn diaal ma Nuɔrɛ TV thi̱n. Nuɔr TV thi̱n. Galuk thi̱n. Dɛŋ Tɔaŋ thi̱n ɛn ɛ tɔ̱ ni la̱r kɛ kɔn nyuth ciɛ mi yi tuɔɔk kɛ yom. Gɔaa kɛ kɔn mi cikɛ bi raar la wee guiy kɛ. Kä ŋä kä ŋä. Ɛ pure analysis mi tɛk mi kuey nɛ liɛŋ kiɛ mi tɛk mi bi tuɔɔk. Kä can ni ŋäc ɛn jɛ ni bä la̱r kɔn in advance. Bä kɔn jiök wuni nɛ luɔt ni mɛ cɛ mi la jiök kɔn nɛ wuni mal yɛn mɛnä ca ri̱i̱r ɣöö na̱a̱n ni nuɔri. Kä jɛ ni mi ya jiök mal ɛn jɛ ni banɛ yuni ɛn cɛ mal ɛ thuɔ̱k. Kä bi wä lätnikiɛn. Bi wä kä planning ŋädiɛn kɛ ba yɛ mɛr. Mɛr kɛ yɛ mi bia yɛ wee mɛ thuɔ̱k. Kɛ la̱rä kɛ kɔn in ti ga̱a̱c. La̱rä kɛ kɔn. Ɛnɛ. Ku tha̱a̱ŋ na yu di, te di dee yu ŋäth kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ca na näk ci yu nɛn bi yu wee gat ni lat ɛn gat mɛ thuɔ̱ɔ̱ni. Kä mɛ kɛn ni tuɔɔk kueth ni puɔ̱nydä. Kuɔ ina lat yɛn ɛ pan mäni walɛ kä cɛ tuɔɔk. Kä cä nɛn ni la̱r kɔn gari. Wuni mi ca ŋa̱c cɛndan rialikä cikɛ dee ben. Dee te ya̱r dee loc jɔw. Kä cikɛ dee wä bä in gua̱a̱n ca lar wä kɛ thi̱n. Cä nɛ mëë ca wä kɛ Nyirol County kä Wa̱a̱t. Cä wee kä kɛ dɔ̱ŋ cikɛ dee wä in Wa̱a̱t dee kɛ wä gua̱a̱m dɔ̱ŋ. Cä wee kɛ go̱o̱rkɛ ni wä mä kɛr du rial na ci kɔc ben ni mä yiro rialikä. Cikɛ bä kä ji̱ go̱o̱rkɛ ni wä ba i̱ dhɔm. Ɛn jɛn ciɛ kul bi raar in kuäär mɛnɛ. In kuäär in di̱i̱t in kuäär Jinub bɛ bi wee. Ɛ mal tanɛ ɛ mal lanɛ nä nyin kɔn. Wä pal nɔ rɔ danɛ kä. Kä cuɛ bi la̱r kɔn gari riet mɛ bɛ bi dɔl i̱ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛnɛ wurɛ Kuoth i̱ ci luäŋ mɛ kulɛ bi pal kɛ. Kuoth ci luäŋ ɣöö ci kɔ kam gaatkiɛn ɛ ti tin ya yiɛn kä thi̱ji̱n ti yi kam kɔ. Ɛnɛ nyɔkɔ käm ti ti raar ti ka̱n ti ti nä. Ci wee jɛn pal yɛn bɛ bi dɔl kɔn kä dɔl ni Kuoth. Ɛnɛ ci bi la̱r kɔn to nyinɛ pure analysis. Pure analysis. Mi la thiec ŋä kɛ duɔ̱ɔ̱r jiönä ma nɛnɛ li̱i̱ŋ jɛ di ci thuɔ̱k cu ŋä gɔr message ci ŋu tuɔɔŋ walɛ. Cäŋ ci thimɛ lua̱ŋ ɛ lat thi̱n ɛnɔ. Jiönä ŋä nɛnɛ guiy jɛ di jɛn gua̱a̱ bi ruac ji̱ thi̱n kɛ bä jiö. Jɛ mɛnɛ ni lotdɛ jɛ mɛnɛ mi tɛmɛ kui̱ yi li̱eŋ in jɛ nɛ bä. Bä la̱r ji̱ mɔ. Wuni cä wee nɛnɛ ŋän ca ŋä ca mi nanä ɣä yaap cä wee thilɛ ŋä. Mi nan la wa ranɛ jɛ dhuaŋä verify. Thilɛ ŋä nɛnɔ verification. Ɛ ŋäni nɛnɛ tɛkɛ dhɔr Jiök na safety first. Wala i̱ kuëë ŋu kɔc ni kuëë ni tek nhiam. Wu ka̱n ca ni bi kän kɔc ni kuëë ni jɛ nhiam. Ɛn te kɔn bi kulɛ ca ca̱r. Mi ca wee tɛɛr ram mi bi nä cu kɔc gui̱n ɛ thuɔɔk. Kar ba kɔn banɛ cɛ rɔɔm. Rɔɔm mi tɛm mi juuc kɛ bi ga̱r ilɛ ŋu mi juuc na mi ca nɛn ɔ bikɛ cuɔ̱ŋ. Mi ley mi juuc kɛ bikɛ cuɔ̱ŋ liɛp jɛ ba dhoŋ nɛn ni. Mi wee duɔ̱r käp rɛydiɛn bi yup puɔ̱t nyɔ bi wä cuɔ̱ŋ nyɔ. Kar mɔ jɛn ta̱a̱ te nuɔ̱ɔ̱ri ga̱a̱r. Ɛ jɛ dhaŋ kɔn nɛn mi kakɔ jɛ nɛn ɛ kay. Ŋän lɔ jɛ yiëë jiääk ɛlɔ̱ŋ yɛ jiääk kɛ ni̱n da̱a̱r rɛw. Nɔ la wuc ɣöö carɛ jɛ nɛnɛ karɛ. Ɣöö dee i̱ yäp kɛ ɣöö kɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Kä ŋäc jɛ reason mi kɛ tuɔɔk. Mi ci na jiök anɛ mi wɛ kään mi ci na diɛ rialikä. Ba i̱ ko jɛn go̱o̱r kɛ nɔ ba i̱ mɛr kä luɔr kɛ jɛ ba i̱ nä. Ko wi̱cu ca ŋa̱c ɛ mi mal mɛr piny bi ruëë yɛn te di mɛ, bi ruëë yɛn te di mɛ ba i̱ bi mam. Cä ruac ɛ kɔn thi̱n. Cuk lɔ ji̱ jiɛɛl. Yɛn nɛy te kuɛ̈ŋ i̱ yu kueth te ruac ɛ näny jiäänɛ. Ɛn te di kuɛ̈ yu nhɔ. Ɛ ruac ɛ lat i̱ derɛ yu ŋäth te ko̱ yïn a li̱w. Derɛ ŋäth ko̱ yïn a li̱w ɛn te di ɛn ɛ lat ɛ ŋa̱r mɛ ni dan ɛ thuɔ̱k. Ko̱ ci na ku li̱w. Kä mëë jiön a wuni. Ca wen te ya̱r kɛn nhial. Mi ci kä bëë. Dee kɛ wä gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ. Kä mi ca ŋa̱c can na rialikä cikɛ dee ben. Go̱o̱rkɛ ni ɣöö dee kɔn mam kä bi kɔn ni jiö cu ja niɛn nɛ wanɛ Christmas, wanɛ yuɔ̱p runä nyin kɔn kɛ gui̱c yɛnɛ. Ci wee kä cu ja man cu ja tanɛ bua̱a̱ni. Cu ja bandan duɔl gua̱thni kɛɛli. Ko go̱o̱rkɛ ni na go̱o̱rkɛ ni do̱r mi cual nuɔ̱ɔ̱ri banä. Go̱o̱rkɛ ni do̱r mi cual nuɔ̱ɔ̱ri banä. Kar yɛn nɛy ti kut ti gua̱thni tɔ. Ci ɣöö ɛ cap bi nɛnɛ. Ɛ riee mi cɛ bo̱k. Cu ja bi raan la wä rɛy duëël. La wuɔcdu rɛy duëëli. Kä yɛn cu ja bi raan riŋ. Mi tɛk gua̱a̱th yɛ i̱ ŋa̱thi̱n dee lɛ thia̱a̱n ɔ dee raan ɔ pa̱r jiaath. Kɛ dee raan tɔ̱ɔ̱c mi cia nɛn bo̱kɛ ɛ tɔ̱ɔ̱c ni raan. Teni ɣöö dee raan kään kä cu ja tɛ̈ɛ̈dun gua̱a̱th kɛl. Ruac mɛ la̱rä jɛ na la̱rä jɛ cap ko̱o̱k. Ɛn dau ma in ben nhial ca ŋäcɛ kɛn dee raan kään di. Ɛnɛ ma mi wɛ pɛn piny kä yɛ jiɛ yi tɔ̱ɔ̱c dee kään. Ma tuäkdɛ mol ji̱ lɔɔrä dee ma dee bi ma lua̱. Ɛnɛ kɛ ɣöö tɛkɛ rac ni tɛkɛ rac ni mi cɛ jiɛ cuŋä tɛm ji̱ bɛ item. Tɛk ɣöö dɛ pɛn gɛ kädu kä thimɛ dɛ lät ji̱ bä. Te thi̱n inɔ. Ɛn jɛn ɔ mi bokɛ la la̱rä kɛn cap ɛn cap diaal la̱rä kɛ mi ci te ya̱r bok cu ja̱ riɛŋɛ. Wuɔcdu rɛy duëli. Kɛ ɣöö luɔt kɛ jɛ kɛn ba duëli ba kädä. Kɛ ɣöö da̱k kɛ jɛ ba wul ba̱ny piny da̱k kɛn dhɔr. Da̱k kɛn dhɔr ca gɔ̱a̱rä piny gaari la liɛŋɛ kɛ. Ca gɔ̱a̱rä piny ɛn jɛn wa go̱r nä cap ca go̱r nä dini. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri mä ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mä ci mɔ nuɔ̱ɔ̱r ja̱ŋ. Ŋäcni jɛ mɔ ca go̱r nä dee yɔ. Go̱r kɛn do̱r mi cual nuɔ̱ɔ̱r. Pälɛ nɛ nɛ ŋän kuäär mɛ luany ni jɛn piny. Nɛn ni ɣöö ji̱n ɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱r mi na̱kɛ kɛ ɣöö ruac kɛ ɣöö ɛ maalɛ. Maal mi gɔaa ɛ ji̱n wur nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä. Na̱kɛ ji̱ kɛ nɔ. Cu wee na̱kɛ kɔ kɛ kumɛ. Cu wee na̱kɛ kɔ kɛ IO. Ca gɔ̱a̱r piny ɛ ja̱a̱ŋ. Ka yɛ gɔ̱a̱r piny ɛ ja̱a̱ŋ ɛ SPLM IO mɛ la ruac kɔnɛ ka gɔ̱a̱r piny ɛ ja̱a̱ŋ. Ca gɔ̱r ni ɣöö mi ca gɔ̱a̱r thi̱n rɛy ŋuɔ̱tni. Kuäär nuɔ̱ɔ̱rä mi tɛkɛ party nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn jɛ ni ca gɔ̱r nɔ. Ka yɛ gɔ̱r walɛ party nikä. Thil jɛ. Ca wee kä muɔ̱n tɔ̱nä panɛ kɛ bo̱. Kä naanɛ na pa̱ny go̱o̱r ni jɛ mun mɔ naanɛ kɛ pa̱ny. Na tin ca na walɛ. Kä ca kɛ ciɛ wee nak kɛ na ko̱r mi tɛk ko̱r bɛ dee wee ɛ cross fire ma ley. Ɛn jɛn gua̱a̱n la wa̱a̱ wee mi la wa̱a̱ kuth wä luɔ̱ɔ̱c tɛth luaac. Kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ do̱r mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r ba nyuɔ̱th ni ji̱ kɛn ja̱a̱ŋ nɛnɛ. Kɔn yakɔ tekä ji̱ ɣöö ɛ kumɛ ɛn duunda. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ ja̱ŋ. Go̱o̱rkɛ ni do̱r mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Na̱k kɔn ni jɛ. Na̱k kɔn ni do̱r mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö mɔ kual gɔl yɛn kumɛ mɔ kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ tekɛ naath thi̱n bä. So kua wä nyuɔ̱th ni ji̱ kä ram wä go̱o̱r nä capku ma ɛn jɛn tɛr in a kɛr thi tɛr. Ram wä nä capku mi päl ɛn cap tin dee kul cɔl nɛɛkɛ. Ko̱r party ni tɛthin. Ko̱r rivals tɛthin. Ko̱r mi päl dee ni bɛ guɛny ni piny. Bi wä bo̱o̱n ɛ cap. Ɛn jɛn tɛr in thi̱i̱ tɛr mi päärɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndɛ. Ɛ tɛr mi thi̱i̱ tɛr mi päärɛ jɛ. Ɛnɛ ko̱o̱m buɔ̱m tɛk kä cap ma ji̱ ram mi kui̱c nɛ gɔaa buɔ̱m yɛ te kä dee ni. Buɔ̱m yɛn dee ni. Buɔ̱m tɛk kä cap. Canɛ bɛ te kumɛ. Kɔc rɔɔdɛ te kä cap. Mi thiɔw cap dee te kumɛ. Te kumɛ mi ti dhɔr mi thi cap.